Vi skulle gjøre vart vi at nekra mynter jo ekosligar. Manns av saltfiskatur av Flemish Kapp og et russisk farmaskip i havsnei. Ja, så er skip som ligger på handamaten, som vil se ut da. Vi så større slafsøy og rudla så vittla og ikke sikla. Det er helt ikke vi skulle rymma fra. Vi må gjøre akkurat, men vi stopper ikke. We Russians like better to be picked up by Russians. Her enda galt, altså. Det er skip for å søkka. Folk la og sleit bort under borden, menn som røpte hjelp. Jeg hørte røp. Hørte røp nok lunsj. Her var ikke noe å gjøre. Ein lagt noe nått, og fiskemenn vil ha setter i en av hoksande støve. Jeg vet vel at vi har lunsj og kjønner så døyre. I said goodbye to my father, goodbye to my mother. Det kom til enda arvesen. Det borde enda arvesen. Fyra mans hittast en vanlig gerandesdag i november, nu Michael Olsen skipare ur Klaksvik just atterkommen fra fer i Moskva. En fer som hever vakkommel minne. Minne om en saltfiskatur vid Sigurfari i 1922. Allt börjar 16. januar 1922. Løgneskipet Sigurfari, som ett av tjejfören till fällan om Johansen och Olsen i Klaksvik, lägger fra landet till en saltfiskatur. Ombord det 25 mans. Skipare 30 år gamle Michael Olsen, og fire framman ligger flere mannar i fiskeskapet. Minnes for rett så tar vi den hestturen i Øynefors. Det var en god tur faktisk. Og så at møte på affæresteater og var i Tveifors. Det var godt. En av dekkaren hentan turen bror Michael, her i Olsen. Her 5 år yngre enn skiparen, og høyas best 25 år gammal, han en av Taimon Garvavo og rønt om mannen av hesom turen. Det var løyve, akkurat da. Vi følte skips da jeg var Arnefeldt 15, Pjurstand for i år 8. platsje. Og det første turen, jeg har alltid vært en 6 turer og de 8 der i år, på denne veien. En annan dekkare Åtne Magnusson. Han 20 år gammal, ur Haraldsundet, og en som hera horen til skola Løytel, og tog for han øysne til skips av Sera Unkon Aron. Jeg var 13 år for skips. Og her jeg mer eller mindre vært så, ja. 16 år gamla Høyna Gregersen ur Klaksvik hetta en helt særlig daver. Han fyrt til skips for første fer. Jeg har gammel hårferdig skips og prøvd det. Så tante jeg for et sted takk om foreldrene Vimmar og systrar og bare gjøre kotsjene klare. Det var rett oppfører med første ferie jeg minnes det. Jeg minnes nægget det iverøysene. Altså det førre. Jeg minnes at jeg da kotsjene nesten alle døgnet. Så. Og jeg var så deier og kjøs. At det var sånn det. Ja. Det minnes jeg. Ja. Og ofte tar første ideen tar ganger vi at man lukkar som grøy fra hva man opplevende når man hjemme i tvær som jævl og så videre. Så det nekva snakk om faktisk da. Og det jo en halv vik av sykle iver, så ja, det første ideen det lukkar som avslapping. Frutjadagen 12. februar 1922 fiskeskaperen til Sigurfari ikke av det beste.
Og henta samma dagen teker at ötnarvever seg opp i meksikanska golfen og ferast norretter. Fikk 3 tons først neste dagen, det minnes det så det godt ut, men det var ikke vanlig på å synne fiske første dagen hvis man var ensamhandlig, og så minket jeg det. Og det minket jeg, og vekkere, det var som det blir ved februarmann av lønnskatt, det lent, det mye over, nesten alt av døgn. Sonnedagen 14. februar kommer ötnarvekkere inn over Newfoundlands bankanar, og Michael Olsen skipare har vevervannar oppi av brunne. Vi sånn at det er både fra at vi kan råkne vi vind med oppi 70 forsknopp, sånn er cirka 140 km/h. Ja, det er vinter. Vi erfaring så vidt av det at antall timmar skjøttene så det undrande jeg hadde tjokk og vi styrer her inn, og det ble det også. Manningen av Sigurfara fer omlai 3,5 tons av saltfiske av 130 fauna døybi hetta samdøkre, og ta tar litt nere dreia, ötnarvever. Vi drar så langt som vi kom. Det gjør det nesferna, men vi ble så litt nere dreia, men vi får ikke se det atter. Jeg halte det var første fer vid Låbak av turen, at det ikke ber til at fiska, det var ikke fiskvever. Ötnarvekri av Flemish Kapp loikar ui, til oman 30 meter om sekundet og grov kava al. Sjekveren ekvelige ringer og kalter, best 2 sti. Og jeg skulle må se at himmelen er i en rød, så det var ötnarvever. Medan manningen av Sigurfara løyer batteriene i ötnarvekkrenon, høyrer Michael Olsen skipare omkring Europa i VHF-enon. Det er nok ut av 17. parsten, den 14. Ta et flåfær av høyre av VHF-radioen, og i høyre til Østene, det kattler av skip. Men det er ikke svær, men jeg ser meg så sammen, jeg råper at det er flåfær. Jeg minnes det ikke akkurat hva det året jeg brukte, men det fikk så gjerne for en samband vidt der. Men det var ikke åkken til viltnækka, og det var et annet skip som tar prøver å kattla. Skiparen av Sigurfara stendte framvegis av brunnet om midnattarløyde samme kvöld, og fær ta eia av skipet som flåfæri hei samskift vi. Det var et Michael Olsen bare ikke i hese løte. Han ser okkurst av radaren. Det er så ikke et utslag av radaren, 8-24 minns med rett. Framafyrir styrebord og lydsinter. Og jeg visste at den norske løgnebakte var her og løy. Vi helt med vidt det. Og så råper jeg han av VHF-en. Men som rett som heter Bergbjørn. Jeg råper jeg han og bor og lydsinter. Men jeg får en svær. Men så knapplig, så kommer en rødt av VHF-en som sier "Will you help us?" Da kommer sånn, hva det er der? Det er så VHF-en etter, og så sier "Shall I help you?" Altså, bare for å som å få gang til en samrøv. Vanlig det at du råbar VF, så sier du hvor du er, og hva du råbar av. Det var ikke så hårdt, det var bare en setninger, og så gjør det på samme måte. Jeg brukte det samme måte, for å lukke som å få en samrøv, eller få vite hva det dreier seg om. Men her kom ikke mer. Rødden av VHF-en som er enskånd bier om hjelp, fer ikke fra Michael etter, og han teker en avgjør. Jeg tar ikke meg selv hva det er ikke akkurat som løyre vi på en eller annen måte. Og jeg gjør så for meg selv, hva skal jeg at man vi får en nærre hitch på det. Hva det er for noe? Vi sitter mestene samme øren, og så kommer annars størmøveren, klapper ordene og sier at det var et skip som begynt Hjálp, men han visste ikke hva det var. Og jeg minns veldig også om norsk skip som Bergbjørn, som vi visste var her alloy.
Så kvart som Sigurfari narskast, gjersta bæge skipara og manning grøyt, at her ikke talan om nægran norskan løgnebad. Vi kommer så nærre, og sjåfylke ljøsen det ble bare større og større. Og til enda så vi så mye nær at det så ikke virkelig at det for noe. Og så at det et fraktskip. Lanterner og sånn at det bor fra at det hadde vært noe løgnebad. Det var noe større. Det venter i en landring. Altså, det sikler ikke, men ligger lukket som å drøyver. Vindren kommer inn av bakbordsøye, og det drøyver ned i en landsning. Og det hettler, det hever øyla slavsøye av Storebor. Og hever det først slavsøye av Storebor, så rådler det enn mer. Jeg prøver å se dem i samband med dør, og spør om de vil ha assistanse, eller om de vil ha hjelp, om de vil ha bruk for hjelp. Men jeg får jo en svær, altså. Jeg er faktisk ikke svære. Støvan Østkymlande, og Michael Olsen gjør på om å påra atlarmans ut. Ein som er utpåraver 16 år gamle Rekve Johansen ur Vaje. Hetta annar turen til honom av Flemish Cup. Anker som ikke rettelig minnes kom og påra mig ut og sier at jeg skulle komme opp på en av det, tror jeg at det var skip i hausene. Hvis det er en soringe som påra mig ut, så er jeg kanskje ikke tro på han. Men det var ikke en soringe, det var en nordan fra Klaksvinger. Så det vil si at her i første tenkte jeg at dette må nok ikke passe alltid. Men då till skilja att det var allvar och för urkoachande på en av vi. Alltså jag har inte lyckats som säger att det var åker så kommer jag att bjärka nu. Och jag är inte lyckats som säger självklart om situationen var allvarsom att skipet lyckas som ville sökka. Jag då körde ju med med det ta. Prat och vi kommer så mycket när och till vi färra på det. Ta faja lugga väl samband vi tar efter. Och bjöd mig fram eller bjöd oss fram att hjälpa dem visst det nejet och ta kemskibaren. Ja, så skip någon. Nu har vi funnit ut att det Mechanic Tarasov. Ta sa ut att vi hjälpar det vi lustar fram av bäckvenat. Och han säger no, we don't need any assistance. Och lägger träd we Russians like better to be picked up by Russians. Nej, vi tänker så vita att här var ett russiskt specialskip av som skulle ta fälch. Så var det kanske roligt. Eller kanske okej, här kommer sig skip som är bättre äkna lockare till att ta fälch. Och det var en timma bort. Självande så ja, kan man nog väl läge helt vid. Tar jag var säkert kontrolla tänker nog. Tar vi det kan det göra. Jag tänker mig själv okej, till Jordan. Vi är så gosse lite här till att det var skipet kommer. Tog att sådana skip som ligger på handamaten som vi ser ut där. Vi så står slavs och rulla så vittla och inte cykla. Det vill det inte, det helt inte vi skulle rymma fra. Stått 4:03 om morgenen skipstøy, boar Sigurfari kanadiske sjøverjumyndeløyken om fra, at det ligger til russiske farmaskipen om, som heter Mechanic Tarasov. Michael Olsen grøyer fra at ødelmanningen framvegis ombord av russiske skipen om, og at Sigurfari hever bøye seg at det kan manningen av. For jeg bøysa da man at dette ber til, så selte skipen jokken for oppi, kloss oppi skipet. Flöjre för jag visste att alltså detta lät sig göra. Då tar det oss att vi jag. Men vi tar det igen i telefon eller den tar sig russiskt vi om bland annat. Och det är helt vi så inte. Vi värderar imse situationer. Tar har sett en räddningsbad ut och tar var han i Storebor och han ser sätta check och han baldras in i mode skipsöjna alla höjna och men och så till kändes så slättar han från skipen
och räks och väck. Och jag ser så råp jag att det spelar om några folk är i. Det var rätt spart. Men det är inte så att det blir att det samlar stadväg ombord. Och står ju spänt och lustig efter sina forskjelliga som fyrgex här och man hörde ju högtalarna av brunnen att det blev tossa alltså fram. Jag ringte vi lycka att skilja mittlom kvärt var det ryska skipet och kvärt var kanadiska skåskap visst det var här han snackade vi. Men vi har så lite här så snackar vi om det vid brunnen om hur vi kan göra, hur vi kan hjälpa och här kommer det på att hela vi kan bruka en hvis vi vill ha så kan vi bruka en gummibåt. Och så köra folk i mitten Mechanic Tarasov och så Sigurfari. Det var det som vi gör och nu om tar nu hålla om och säga att det må hjälpa oss. Men det sker bara inte. Till tog jag vet att Lukas som höra Japan Arki utvarpa till dem så fotbollskamp alltså det var man hörde det samskifte här och man trodde att få känslan av att det blev mer och mer spännande det alltså uppåt den ringa maten kan man säga att det blir inte blir allvarligt det trodde man så tjå som fralöjer kanske en 2 timmar nu så att ta sig onkel till människan ju på brunnen att ta in ösnä här var stormän över här och vurdera i alla stöden att ta in så ser onkel nu han blev nog tungrig sjön Tella all centraline och man sa att grån var färdigt nyer. Det ser ut som akkurat affär om man är framåt så att vi kvars så samman själv och köken och ett landhål där fram. Och ta för på mormor. Alltså det var inte med affär så var det skip kom och vi såg väl att Mechanic Tarasov blev tinkre framman. Enkeln som hade varit om man har för membarna då inne det var under membarna då inne att man inte med affären. Och jag minns det att män ombord i Hjálp blev oroliga och kände till att man sa så tydligt vad vet jag bär vi en större skipnån och vi ville släppa björka och ankrement blev rättligt att vi må göra akkurat men vi stoppar inte. Hinner vill inte ha hjälp tar så att det halde avstånd vi bor efter en skip. Här ända gal alltså. Det skip för att sökka och här inte specialskip kom fram men vi må simpelthen göra dem klara till att ta emot det fast ju bestämmer till alltså. Loksins kommer skärliga russiska skipet fram. Skipet øyder Ivan Dvorski og føringene skjutja på en av veien at dette ikke et bjergingarskip. Her at treet ligger Mechanic Tarasov så tungt du sjøen nå at helan om minutter til det søkker. Det visste jeg var en av sin større fabrikstroller som vi også ofte har sett før som kommer her. Og ja, og ta komma på en taren. Jeg vet ikke at jeg minner en 20 minutter av en skipsøkker, kanskje 5. Och ta var skipet faktiskt stod på ett ända. Detta fraktskip, sökande skip. Bara att parstoje var onda. Många är att ha skjutit en longliner tvärsom. Eller från Taimon från Ivan Dvorski och så ivra Mechanic Tarasov för att få samband. Då gör jag 2 runder. Ta med sig spår. Och allt med det har gått för gång 4 söker Mechanic Tarasov. Ombord Sigurfari får skipare och manning och inte annat görst utan att hitta ät medan skipet förnyer. Det är natt. Det är vinter. Det är kavar och det är kallt. Jag såg ju skipet här var det finns av lydsen nere vid grön. Och så får det upp ett ratter. Uppdriften kan ta kvar upp ett ratter. Och så färda ner att ungefär 3. Jag minns det var förfärligt olja och bolter och bräk. Ta skipet för ner. Det får inte ordentligt ont i första färd. En luka, det var så poster att det rev att det häckene. Och så en rampa faktiskt. Hon brast upp. Men det var ett öjligt bolter ta i det sättet så ner i käkven. Och allt med detta gång för sig så har jag en röd av FN.
av russisk. Och det är simpelthen så dramatiskt. Alltså, jag såg det skipet för sökande och samtidigt höjer jag sig rödderna och i VF nu. Och den där rödden, hon blev bara härare och mer, vad kan man kalla det? Panisk. Så kvar som skip för ner. Men han snackade så att Latvina röpte ju en av FN närsagt till skip försvann. Hvor var det? Det var skipar. Klockan 6:30 torsmorgonen 15. februar 1942 søkker russiska farmaskipet Mechanic Tarasov for egen av manningen Sigurfari. Og i bøla nye skifter manningen løyklod. Tar vera brottliga bjergingarmenn. Brottliga så søkka vi skuifullt av jausen av sjøen. Og jeg minns at det helst av små bjergskabater. Rene nekvar. Vi standa fløyre manns av ivedekkene, og vi sikler med aldri til jausen. Vi søkja så knapplig at det norskast, at til folk som er i sjøen, og at jausen er i rettsvesenet. Så begynner man å høre det opp, og ja, altså, det blir for at jeg var røpt til hjelp. Og han valgte så at det legges midt i rikvene her som, her som mest folk var. Ja, men vi hadde bare en mulighet at her var å få lukene opp, og så prøve å bjerge tog som bjerges komt. Allt er en hurlevæse, tog bjergingararbeidet for fram i myskre og øtnarvekkere. Sigurfari er heller ikke vel egnet til bjergingarskip, høyeste korstene egnet seg bedre enn store russiske trålaren Ivan Dvorski. Men det ber bare til å få nedstøtte russarne inn ombord og i Storebord sjøye. Dreihålet faktisk var eneste mulighet til åken som var ombord Sigurfari for at bjergerne, altså få nærmere ombord av skipet. Tror at dreihålet er så lagt i forhold til sjokkvann. Bakpåsøyen er for så vidt akkurat ens i forhold til Storebord. Det er bare her ikke dreihålet i bakpåsøyen. Det vil si at man skal stande opp i ivedekken for at bjerganøkken er. Og det er øyelig høyst spesielt tid til betraktning av at til ildvier, bare skipet beveger seg og til folk som ligger i sjøen flyter seg eisen opp og nye. Så det var større og mulig at hekka folk inn av ivedekken. Dreilo kan være frist. Så det gikk å løte få henne opp. Da pratet jeg ikke kjøtt, men akkurat nå var den først. Og folk la og seit bøtt under båren, menn som røpte hjelp. Og så ble en låsleder tvøtter ved bår, og menn prøvde å fære nyer og igjen. At ratta seg, simpelthen ratta seg i hånden etter disse månene som flått i sjøen. Jeg tok en oppstand der som la det ikke ned til en ente. Korte han om mina bantler, jeg gav en størmannen, jeg begynte til om mina mer. Så gjør det han, og så tok han og drev noen fauner ut og gjør det fast, det sa jeg. Og så fører jeg oppunglederen ut etter nye låslederen. Jeg for nye og fikk fætran. Jeg tok armen om jeg fikk sikkert arm på en av veien. Jeg tok høyre arm om låslederen, så jeg sier, det var ikke det. Alt av hånden og det frist på en av veien. Det var kaldt, det var minst 5 grader var det. Det var det. Og jeg helst bare i armen og i låslederen, og fikk fæter og i mannen med hinarm. Så har jeg forstilt meg at jeg skulle genge opp etter igjen. Men det klarer jeg i over ikke. Og selv om vi var
Här kom brott och vi bara var under och miste varandra. Så han har lärt att han så långt leden några meter fram. Jag var sån onkel och jag var inte i främsta rö till att istället är mer äckligt än något annat. Och det var en löta som sitter pura fast men han löta med en folk var runt om skipet och i bergborg och rop om hjälp. Och vi föll oss rättla hjälparläsare. Det är rättla riktigt väver och vi får släpps till där. Vi fick så fätra mannen efter vi en bjärska bäst. Det blev jag själv alltid. Bjärska bäst eller sån bjärska krans. Och drog ändan fram i hålet, eller drog han fram i drejhålet, han var lukan öppen och blev ändan ner och så var han innan bara. Jag får fram ett backbordsuje framåt backarna. Och hukte ut det av backbordsuje och så russar flera russar för att vi bor och ropande om hjälp. Ja, ropande hjälp och ja, jag huskar mig själv, alltså jag kunde inte göra det uppe. Så här var jag helst några nyttor, men några så förfärligt så och jag minns att det nu hur så hjälpsligt man hjälpsligt man är ute i stunden där. Och så för det ländaren hukte ni vid skipsöjen och här sa jag en koppa joll. Vi joll, kvita joll vid kölen och på här inte 6 fast koj. Bara några få meter framme. Och det röpte förvärligt. Och ett dröna, jag tror att en enda däcken hinmänna och som var tala allt och rosa efter fram skipet utlöst. Och det kom över att det tar sig inte på att det var han inte här. Herre och hinner få så statt inte just 4-6 russarna, men i drejehållen standa ärer och strujast vid några nejstatar som bundna samman i ena lojne. 5 russare har bundet sig samman, men det är tungt att få där in löningarna. Det gick för långt att få där in att onksväckna var onker. Det var onker som häcker ändan som förhindrar att det fink där in. Männen i drejehållen baxas via få fäter att trea mannen av löjnerna, men nu gånger orskan undan. Nakne rävlöjgen stärr bort i egen i Adamon. Skuldar bjärka 3 mån och offra 2, eller risikera att missa alla 5. Tar mot täcka en avgär och tar av finns fäter att trea mannen om kväktat av löjnerna. Och vi har ja, har chip alltså t-shirt där. Jag har inte rop något lunch. Och här var det inte att göra. Det var reellt höjrat. Man visste att det var nej. Fyrst och 5-20 minutter etnast manningen av Sigurfari er få 6 mans av løyve opp ur sjøvnen. Men hurlevæsen heldte fram en av løte innanbora, tog det stendt romløyv til 2 mån. Jag tog inte första hjälp eller något som helst. Jag är nästan inte hörsta året då, alltid. Jag huskar mig själv, vad ska jag göra? Jag visste simpelthen inte vad jag skulle göra. Jag rönde så att göra akkurat, jag minns inte att vad jag gjorde. Men jag gjorde det akkurat med mannen. Och på ett tidspunkt ta halvtid han döj, det kom bara kvitt och skummer ur munnen och att mannen. Jag minns i alla fall det pulser var här. Så det kan konstigt andra då.
Och jag minns det helt av förbunka och lägsta, men jag måste göra det. Men det är nytta jag kan löd jag så orange puls. Så för fram i främsta kammare här har gången här lever och mareras vi en duschen. Jag får lyssna på och prova hitch på andra mannen här. Hon kom över, det var faktiskt han inte med ombord. Och jag fann köttet och han var dig. Så får jag in i mässorna kvar några av de överlevande var. Och rönde jag hjälpa till som friast här. Och jag var en förfärlig rolig kärring. Då jag att jag la en med av duschen. Och en i halvt man kanske hade chockstillstånd i halvt. Och ropte öl och kluckte sig fast om minst här. Senare ska jag stå och prova att snacka med honom och han var pura från sig själv. Lappland i öre i egen och något. Det enda vi tog i och pröva halt om man och det enda och vi får faktiskt bärgas. Vi det enda är duschen under borren. Runt jag syssan men han var pura från sig själv. Ända under borren och jag fick fäder böjn av en borr här och så jattenrör och hej han framför mig mitten och hästomman och häströr och krossans upp sen bara. Och det nog lunch så blev han röd. Så kom vi bara runt annat borren och han blev förd ut till hinar och särner som vi tagit samla in i en kammare. Føreska manningen heldur av fram at leita etter russaron og i isakalda sjøvnon, men nu alt løy borstur. Og næste tøymanar fådar best loik opp ur sjøvnon. Om 8 tøyna gjevast høyra leita og taler ikke 14 loik av dekkenon, 13 menn og 1 kvinna. Men sånn ta og hetta lukka som var i steg, så får det ut at rutta eller flita folk för att lägga det bättre och för att att vaska däcket tog att män var rätt lite farner. Jag vill säga och tar blötte och snä flyers illa. Så det var blå atlas här som tar ett lie. Så bara det att jag vet att man har 14 loik lichande ombord. Man har 5 russar som nästan var det men tog aldrig vi. Minns det en som vi bor fram hur illa han var bråten. Beinen kom till bodjas alla vägar. Som kallt, stuft och måste jag lägga ska säga det. Nej, det är behagligt förnämt. Jag vet att det är det är lojk. Och innast inne var man det att det är inte pösöverlojk. Ein av de 5 som kommer fra vannlokkene vi Flemish Kapp vid Løyvenon styremævren av Mechanic Tarasov. Fotla navnet Jachislav Jurivicju Kosukova, men han blir vanliga nevnt til Slava. Slava samstundes øynaste av de 5 iverlivarnon som framveges av Løyve. Then he said, prepare left. Yeah, I felt sorry for you at that time, but we had to do it this way. And the first 5 who went over were you guys. Yeah. I saw big waves, dark. I began feeling cold. And I understood that very soon I will be dying. In my mind,
I said goodbye to my father, goodbye to my mother, goodbye to my sister, goodbye to my brother, goodbye to my wife, goodbye to my friends. And then I thought, God, if you exist, please help me. And closed eyes. Russiske styremævren Slava bor i dag i Moskva. Og i november i fjør var Michael Olsen og Vijayan. Michael og Slava har hitst flere ferier hos i årene, så gjerne tilboren vi Flemish Cup, da mannen av Sigurfara bjerga i løyven til Slava og fyra av skipsfelloven hansara. Høyas lenga frastove mellom Londone og lengt mellom Vijayanar, så hava Michael og Slava knyttet et helt særligt vinaband, som helder tandeien i det. Det bjørger mennesker av havn, som faktisk som gjort opp for seg selv, at det ikke var dødja. Her er sjøen. Og vi så bjørger av. Det er djevende ikke, og jeg vil si at langt ta ombord av Sigurfari. Da var det jo et komner og matklæger og så videre. Han fikk sånne gode skipstrøyker som han bunden til møyen, og han fikk henne frem her. Så man kan si at her begynner det langt. Det er vinskap som middel noen. Han er så steg til hentan det, og vi har samband, vi har alltid haft samband med hverandre. Affæren i Moskva i fjør var Michael Boyen til en av minningarløte av Moscow State Academy of Water Transport, her han og Slava grøt i ungdommen fra tog som hendte 15. februar 1922. Советский теплоход «Механик Тарасов» Вячеслава Юрьевича Кожухова. Ваши аплодисменты. Капитана датской рыболовецкой шхуны «Сигурфари» Микьяла Ольсена, руководившего спасением экипажа теплохода «Механик Тарасов». Good afternoon, everyone. I feel honored to be here today. The only answer from the other vessel was, "Will you help us?" And then I took the binocular once more to look at these lights. And I could see that the lights were too bright to be a normal fishing vessel like the Sigurfari. I tried to call it once more, but I did not get any answer. And I was told, "No, we don't need your help. And you don't need to come so close, because we like to be picked up by Russian vessel." And I was alone on the bridge. Only I said like a man, that we are getting water, we need help, and asked, "Will you help us?" Captain upstairs on the bridge and asked, who you are talking to? I said, "It's a fishing boat, I don't know from where, somewhere very close to us." Captain began talking to Mitchell. I heard everything, and I understood that Captain told to Mitchell that it's a Russian vessel, is very close to us, is going especially to save us. And I remember clearly that Captain said that we don't need your assistance, your help, you can do your job. Yes, maybe several times. And before we knew, she started sinking with the bow down. Ну и прежде чем даже мы поняли, что она
Medan atterparsteren av Mechanic Tarasov I ferd ved å ta seg opp ur sjøvnen, sitta slava og fyra av hans skipsfellon ombord og ta seg hva nu å gjøre. And I said, let us be in a line. We did. Then we sit on boat and were waiting. Sometimes it was a very big list. I told to my friend Aksionov Sasha, let us jump. He answered, no, let us wait a little bit. Then it was a big vibration and explosive in an engine room, maybe. And occasionally all of us fall down. So we practically not jumped as a swimmer, but it was like you understand. I wanted to jump, but it was difficult to make a step into the water. Here on a vessel you are alive. You breathe, and there it is dark, it is water. It's dangerous. Tryggasta stegi jo skipet sjálft. Så langt nå, da du først av skipen, ja, men så du undergjen element. Vind, vever, frost og så videre. Etter at slava, som en av trimon av løgnene bjergaver, raknar han viater og en kotje ombord av Sigurfari. Next thing, I opened my eyes and I saw a lot of nude ladies. Nice, but immediately I understood that they are not alive, that it's a picture, it's a photo. And I understood it's a photo from maybe Playboy or journal like this on the wall. And I realized that I am lying on my right side in a bed, in a Siemens room. Immediately I understood that I am on board of fishing vessel. Så kommer stormaren upp på brunna innanför. Anker var så vilket av att han inte vart han upp på brunna. Och så kommer han upp och så ständer han höger ut av check på en annan film och så säger han kvar alla hinner. Och han har ju bara fortällt om det att han säger vi får ju öron i ögonen som är livet. Det var tungt vart. Alltså han kom upp och sett en bäranspårning kvar alla hinner. Akkurat som om kvar ombord då. When I recovered a little bit, we went to see where our friends 14 were lying on deck, face down. We turned around their face to realize who are they, and we were able to find out to identify 11 of them. I saw a lady with a hand like that because it was cold, and I know that that lady there was a baby inside of her. She was young. Tar finger till på om att jag släpper ombord lock. Så blev ju stiget av. Det är så synd gäller vidare. Men det är nog så jag tar. I think that captain thought that the vessel will be on surface, maybe longer. And if you jump into when it is dark, when it is windy, when it is cold water,
who knows, will you be alive or not? And the captain hesitates that we are doing correct thing. I think he thought that the vessel wouldn't get down so quickly. Et godt samdøver etter at Mechanic Tarasov søkker, kommer kanadiska bjergingarskipet Sir Gilberts av stedet, og så gjerne vil ferdig under å flytte lojene av Sigurfari. Ja, vi finner sånne gummimopper til midtelen, og så skjører jeg da man tar midtelen, men minst av øynene, han var veldig ringere å få dro i bad. Men jeg skiljer han vel. Det helst for det første som jeg rørst, at han var sårt. Men det var ikke utslagt ennå, og vi hadde en børje å legge der i, av dekkene, og så ut i dreieholdet, og så hantet vi der ute i ombord av baden. Men vi var jo heldige, og ta nøyene for ned i midtelen, og jeg ser børen ned. Jeg ville faktisk ikke fære til lands akkurat da. Det har jeg faktisk skapet noe euro. Vi tog i sjokken, vi hadde mistet en riktig tog, og jeg vet ikke hva vi hadde fære opp med det faktisk. Så at det her vi at jeg kunne komme ved en skip, og så kunne kjøre folk i iver, det er helt en godt hosgått. Og så begynner gerande stavren atter ombord av Sigurfari. Tar halta fram av fiska og seta atter bort 4 midnatt 16. februar. Det er tog jeg seta, så seta vi atter. Og det er etter så dreier vi som vanligt. Og sentra fiske. Jeg halte at tjenesten blir etter, og han kørte bare som vanligt. Her var det, vi gjør det akkurat det samme som vi gjør det her. Vi tar som alt det som var rent, Hjálp. Og vi får også vite at inn i langgrunnen samme dagen er en bårbattekopp over. Når innan vraken her omkommest 4 forsmanns. Her lå skip klar, hjelperskip klar, at jeg opp og da fikk ånka. Vi var så alt kommet i Newfoundland av fiska. Vi var jo farne alle samler i Newfoundland, for jeg skrev bak en inndøk. Og det heldte vi fast vi. Vi vant jo om vi etter, som fra alle. Det var øyelig tungt av begynne. Det er stadig veter, og det er stadig ildvever. Vi skulle gjøre det samme arbeid stadig, og det innebærer også det, men arbeid at vi åpnet det ikke. Det var ikke alt som nevnt. Så, og det er heidet vi holdt øvelsen. Det er jeg visste ikke vi. Skipari og manning av Sigurfari vera kostner hetjer etter tilboren av Flemish Cup. Tar få av begge høyers brev og høyers merke fra russisk myndeløygon. Og stor mottøka 4 døgn tar der letja et lande i Klaksvik atter, sånne kvelden 19. juni 1922, nesten 5 måneder etter at der får høymannen fra. Og 4 år etter tilboren, og i 1946, var Michael Olsen ved familiebøyen til Leningrad, eller Santa Petersburg, som bor en øytro i det, og Avicjan. Avicjan hittet de 4 av tøymon som overlevde.
tänka på att ha och stått där. Det imest hvordan jeg menn det mester av tilbordene i 22. Sommer kommer seg kjøtt. Hava trobult vi det større avløykene av seg. Men jeg minst særlig nære opp. Ja, også ja. Jeg minst særlig at min øyne i Storebord, som vi sett ljøskasterne, han vartra i til meg. Ja. Jeg rødt. Ja. Det var alt. Det slapp ikke fra lunch. Ja. Ja. Så jeg lustet bort i ansikten, og han minns også røpte så løs. Ja. Hørte som kjøkken, altså. Ja, det er nemlig, ja. Det hørte så vel. Hørte så vel. Ja. Og i den innvekten så. Ja. Så hørte så vel, ja. Ja, vi snakket, vi røpte akkurat midten av dekken, og det hørte noe ytla. Ja. Men hadde jeg her. Og jeg holdt når jeg var, kanskje en 20 år etter at det her. Så hørte jeg, så kunne jeg vakne opp på nattene. Då gör det nära upp. Ja, jag har tagit lite råpa och inte fick man just några vitta. Och så får jag få mig hjälp. Kontakta en psykolog. Men så när jag var till henne så jag finner mer fri i mig. Två folk sjølaudes hesa uisakalt og februar natt vid Flemish Kapp, tar russiska farmaskipet Mechanic Tarasov for til bonds. Russiske trålaren Ivan Dvorski bjerga i tjej Luikon, medan Sigurfari fikk bjerga fyrstan. 11 russarar kom og omgantøy atter og atter, og bæra 5 av til sammen 33 kom fra vannlokkene vid Løyvenon. Føringene ombord Sigurfæra færa omgantøy av skilja hvor russiske kapteineren ikke ville teka og imøte hjelp. En hjelp som tar samførder hei haft visser, at utfattelig av tilbordene kunne være sånn ekv ørvise. Atler kunne det ille. Hvis du tar vilt. Jeg skilte det ikke, og andre skilte det. Vi forstår simpelthen ikke hvor det er ikke veldig å hjelpe til at vi var så langt utan omtar at det bor vel til at gjørs det altså jeg finner ikke enda midtelen og kjøre folk om midtelen eller affære båter. Det bor vel til. Tog et øyne agenten så skulle det jo opp til. Jeg hadde skulle genge gale altså. Hvis jeg slapp jeg gjørs det og kontrollere av noen sånn altså. Så det er for panna harmsett altså. I would like to ask a question to Mr. Olsen. Would you blame the captain of Mechanic Tarasov? Your question is very good. I've been thinking about that for a long time myself. But I am not going to say that we would have rescued everybody, but I'm sure it would be a different outcome. So, to your question, am I blaming the captain of the Russian vessel for not taking, to not saying yes to our assistance? Han gjør det feil. Ja, det halte jeg. Det var ikke en grunn å boja til alle männer måtte hoppa eller leipa utan kalda kjekven. Det kunne enda arvesen. Det burde enda arvesen. Some people blame him, of course, from relatives of crew members who died. But I think that Captain, he made mistakes. Ångsvekna var det ikke avant. Jeg har ikke vildt ha hjelp fra skipen ur Vesterheim, og det er man hørst om før. Moscow, they knew everything about the storm. We got recommendations what to do in an engine room because it was necessary to do something. Men selvfølgelig, man må huske om at det var under Sovjet-styren. Og det var ikke så enkelt tja tøymon at færre av skipen.
Normally he was a strong captain. He was around 52 years old. He was experienced enough and he knew the vessel very well. Ta kunde ikke færa bøgnløs av en skip utan at ta hadde finnet vite at ta kunde færa. Ta måtte få grøntlige oss fra Moskva. Og det så hokser om det, så det vel det som sender etter. At jeg finner det omgående.